Parlamentu Nasionál seta prioridade ba proposta alterasaun lei KAK. Iha loron 27 fulan Marsu, Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova proposta alterasaun ba lei númeru 8/2009 kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Iha proposta ne'e, Governu husu Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba artigu 7 ne'ebé define kona-ba kórum mínimu ba eleisaun nomeasaun komisáriu KAK, no artigu 11 ne'ebé define mandatu komisáriu KAK. Nune'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu Nasionál sei tau prioridade ba proposta refere, tanba durante ne'e Parlamentu Nasionál la iha konsensu ba nomeasaun komisáriu foun KAK, nune'e halo vákuu iha instituisaun refere. Ha'u seidauk simu ha'u atu pronunsia saida. Se simu ona, klaru katak ha'u hatún ba komisaun kompetente para atu tau matan ba ne'ebá hodi aselera halo lalais. Porque ita labele iha vakatura ida-ne'e tempu naruk. Ya. Agora, altera halo nusá ha'u tenke haree lai ka. Se ha'u la haree, ha'u labele pronunsia, ba pronunsia sala kan ha'u labele. Inisiativa ne'e mai husi governu ho situasaun ne'ebé impase. Tanba ne'e mak presiza altera para ke bele iha maioria simples. Agora, artigu ne'ebé book ha'u seidauk iha koñesimentu ba ida-ne'e. La'ós dehan ha'u la hatene lei ne'e. Klaru katak ami sei tau prioridade. Tanba tinan hira ona la iha. Ya. Ya, ida-ne'e ami mak dadaun malu ha'u la konkorda. Se la konkorda, hatete la konkorda. Ya. Mas komu tau votasaun ne'e presiza iha quórum dois terços se ha'u la sala, tanba presiza iha konsensu, mas se konsensu labele, ona ita atu bá ne'ebé? Ha'u fó lembra ita-boot sira, ami-nia relatóriu UIP ninian, iha tema, iha ne'ebá ne'e kan hatete, parlamentares ne'e hanesan ponte ida ba diálogu ho konsensus. Mezmu iha UIP la konsege konsensus. I agora saida mak ita atu halo? Hah? Iha Timor mós ha'u hanoin, ita to'o pontu ida se la iha konsensus ita muda lei. Intensaun di'ak, maibé se la iha konsensus ita dada naruk ho bargaining pozisoens, ha'u hanoin ita labele, nasaun labele funsiona hanesan ne'e. Ya, iha asuntus balu Estadu nian bele ita konsensus, ne'ebé labele muda lei para ita bele la'o ba oin. Iha kinta horisehik, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hafoin hasoru malu ho Prezidente José Ramos Horta, hateten, proposta alterasaun governu haruka ona ba Parlamentu Nasionál. Komisáriu Sérgio Hornai nia mandatu remata iha Fevereiru tinan 2023, maibé to'o agora KAK seidauk iha komisáriu foun, tanba Parlamentu Nasionál seidauk iha konsensu. Foin lalais ne'e Parlamentu Nasionál deside loron 5 fulan Marsu atu halo eleisaun ba kandidatu Rui Pereira dos Santos, maibé adia fali tanba prezensa deputadu sira la preenxe kórum. Hafoin ne'e, bankada Fretilin husu Parlamentu Nasionál atu aprova uluk alterasaun lei kompeténsia komisáriu nian antes hili komisáriu foun. Romualdo Neves, Jaime dos Santos, GMN.